Sumayan tayo ti himno ti processional Pagariam Ayatek. Apo ti silaw ken sa laknib ko, siya sinoy ti kabuteng ko. Ti apo ti sariked-ked ti biyag ko, siya sinoy ti kaamak ko. No daropendak, dagiti managdakdak, yes tapno patayendak, dagiti kabusur ko, ti may tibkul ken mapagasag. Uray no lawlawendak ti entero nga armada, sa anak nga agbuteng. Uray no daropendak, agtale kaklataken kuana. Datayo amin. At dinawat ko iti Apo, daytoy laing ti kalikagum ko. Agnaedak ko ma iti palay na iti unos iti panagbiag ko. Tapno mabuyak iti dayag na ken kitawek iti panangidalan na. Tayo. Naindaklan a Diyos nga ama ken mangisalakan mi, madaydayaw itinagan mo iti daytoy nga aldaw. Adtoy kami manen apo iti daytoy nga pagtaingam tapno agrupbab ken ka. Pakawanem apo digiti basbasol mi, tapno may kari kami nga sumango agdayaw ken ka. When apo agyaman kami kadigiti aduunay nga parabor mo kadigiti napalabas nga aldaw. Nang nangruna ita nga aldaw, apo tanadaan kami manen, iti gundaway, ang makipagmaymaysa nga agrokbabken ka. Bendisyonam ti tumunggal maysa kada kami, apo. Nang nangruna iti pastor mi, ken iti adipem nga isu nga mangibingay iti sasaom ita abigat. Aramatem kumadaytoy nga anak mo, tapno anyaman nga mangigan mi, ketagserbi kumang pagwadan mi iti inaldaw-aldaw nga bibiyag mi. Sa ganam nga rod apo dagiti puspuso ken panunot mi daytoy iti dawat mi tinagan ni Jesus nga isu tinangi suroy ti kararag nga amami datayo amin. Amami nga daka sa dilangit, madaydaya kuma tinagan mo, umay kuma ti pagariam, marami kuma ti pagayatam no kasano sa dilangit kastangit iti daga.
Item kadakam titaraon mi tinaldaw, ket pakawanin na kami kadagiti basbasol mi, akas met pamakawan mi kadagiti nakabasol kadakami. Ket di na kami iti panakasulisog, no di ket ilisi na kami tidakes. Takukuam ti pagariam, ti panakabalin, ken ti gloria ngagnanayon. Amen. Awan tiya sino man asi ayat amatay, gapu iti nalinteg a tao. Nalabit nga adda makaitured amatay, gapu iti naimbag a tao. Ngem impakita ti Dios ti ayat na kadatayo. Idi man nagbasol tayo paylaeng, natay ni Kristo gapu kadatayo. Aramaten tayo nga rod daytoy, akanito tinaulimik a panagkonfesar. Agtugaw tayo kakabsat. Ket no siya sinuman ti adda kabaalan na nga agparintumeng kadagiti na iranta nga pagparintumengan dita sanguanan ti tugtugaw yu, ket mabalin na nga aramidin daytoy kabayatan iti panagkumpisar. Idaton tayo ken Apo, iebkas tayo ken kuana dagiti banbanag nga saan nga nasaya at tapnon ti kasta maikari tayo iti sangwanan na. Kabayatan mo't iti panagtuktukar nga nalina ay daytoy organista tayo. Kararag tayo. Agnanayon nga Ama, ipudnomi nga iti masansan saan ka manatulnog nga iglesia. Saan mi ngay narami diti pagayatam. Linabsing mi dagiti lilinteg mo. Sinupring mi iti ayat mo. Saan mi nga inayat dagiti kapadami at tao. Di ka mangeg itikis dagiti makasapulan. Pakawanin na kami. Wayan na kami, O Apo, nga agpaay itinaragsak a panagtulnog babaan ken Jesucristo nga Apo. Amen. Naimbag ken naragsak ngagsapat tayo amin kakabsat. Agyaman na kiti talong simungbat iti antikoro tayo. Naimbag nga bigat tayo kakabsat. Ayan. Masapul nga agragsat, wenno agragu tayo iti daytoy ngagsapa kakabsat, tapudpudno launay. Nga ni Apo Dios isumanen tinang ipaay kada tayo itibiyag ken salunat.
Ken daytoy nga biyag ken salunat ket isu ti bigbigin tayo nga parabor. Parabor ken bendisyon ni Apo isu nga masapul nga agragsak tayo. Ken iti panawen ngem tayo panaglangen-langen nga dadanggay kas may maysa nga iglesia ni Apo. Ket daytoy iti pagyamanan tayo tabumasbasiten kakabsat iti tsansa daytoy nga kagaw iti COVID. Isu nga rod nga adatayon iti level 1. Ngem madupa lang met iti agaamak kakabsat nga kaskuma kadagiti kaadwan nga babaket kalalakay tayo. Handa pa lang unay nga kaya tirumrumwar. Ngem mabalin, numapan ijay mall, ket awan ti COVID. Yeah. Wagas iti tao itamollo ka ngem numapan ijay simbaan, tibot-buting da kakabsat. Ngem numampay kasta, agyaman tayo launay, iti tunggal maysa nga dakada tayo, iti daytoy nga agsapa, kas kuma iti daytoy nga grupo na kadadone kakabsat. Baka diya tagabilang tayo, saan nyo mabilang tayo datoy adu dagitoy datoy dagiti adatta. Tano daddo malayang kakabsat, makita, iti kamera, datoy layang adaditoy. Isu nga dagiti datoy daduma, hanga may bilang. Isu nga tatapay layon una kung kakabsat, dagiti tagabilang, nagado dagitoy agtugtugaw iti wings tayo. Ibilang yung mga kakabsat. Tapno iti kasta, saan laeng nga iti adu nga grupo iti may warnak wenno may ikurit yan ta listahan iti attendance tayo. Ngem numampay kasta ni Apo Dios iti ti makaimatang itam amin. Ken kasama to kasano iti panangkablao tayo iti tunggal maysa iti narambak ken naragsak nga agsapa kakabsat. Ket tayo met nga rod nga pasangbayan iti tunggal maysa naggapgapuan nyo man kakabsat nga lugar. Ket babaen iti nagan iti Central United Methodist Church ken ti daytoy nga gimong iti Ilocano nang nangrona napatag nga nagan ni Apo tayo nga Jesucristo. Adto kami nga silulukat iti puso si ayat nga mangkablaaw ken mangpasangbay iti isasangpityo. Sapay kuma iti kaaddayo ket mapadasan nyo iti pudpudno nga talna iti puso ken kastamet iti panunot nyo. Agyaman tayo ken Apo. Ket no kasano tayo nga kablaawan ti tunggal maysa nga datoy kada tayo iti daytoy nga agsapa, kablaawan tayo met kakabsat. Dagiti awan kada tayo nga addada kadagiti pagtainganda nga makipagmaymaysa iti daytoy nga panagdaydayaw. Lokal ken kastamet dagiti adda iti kabangibang nga nasyon. Naimbag nga agsapayo kakabsat, naimbag nga malemyo kakabsat, naimbag nga rabiiyo amin kakabsat. Isu nga maminsan pa'y tinagan iti Central United Methodist Church, Manila. Itinagan daytoy nga gimong ti Ilocano. Ken nang nangruna tinasantuan na nagan ni Apo tayo Jesucristo. Kablaawan da kayo iti naimbag na ragsak nga malem nga rabii ken agsapayo amin. Ket sapay kuma tingkay panakipagmaymaysa iti intayo panaggigimong wenno intayo panagdaydayaw. Ket saan nyo ko mga liplipatan nga ipatulod dagiti banbanag nga isut karbingan tayo iti dagiti datdaton ken sagsagot yo. Wen kakabsat sakbay man iti amin ket kayat ko nga ipakaammo kada tayo nga iti maysa nga kabsat tayo iti pamilya ni Engineer Angelo kan Engineer nga Carissa. Ket pimusay
iti amada idi naminsan nga aldaw. Ket itata nga bigat isu iti tabon tinanang ay titatangda. Isu nga nagdingdingig man dagiti maseknan adtoy daytoy nga grupo wenno iti sibubukal nga pamilya iti sentral. Makipagrik na kami kada kayo kakabsat ken makipagladingit kami ken isarsarunumi met dagiti karkararagmi. Ken kastamet iti pamilya da Dr. Joyce Domingo. Pimusay ni Lola da ket naitabon met iti Friday. May sa nga lugar ti ayanda kakabsat. May sa iti Ilida, Angelo ken Dr. Joyce. Isu nga kasta launay iti intayo man pakipagrik na kadakwada. Ket babaen iti daytoy kakabsat dawatik ban itin tayo panagtakder. Amin. Ta ipaayan tayo man isuda itin tayo panagkarkararag. Iti daytoy nga kanito o Dios bigbigen mi iti panakabalin mo. Panakabalin nga nangipaay iti biyag ken panakabalin no kasano daytoy nga maipulang ken ka. Kas kuma kadagitoy nga kakabsat nga iti daytoy nga kanito ket agladladinget da babaen iti pupusay dagiting ingunguten da. Iti pamilya ni Jello ken ni Carissa iti pupusay ti amada. Iti pamilya ni Dr. Joyce iti pupusay iti lola na. Adtoy kami si bubukal asang sangkamaysa a kongregasyon iti daytoy nga gimong ti Ilocano ken iti pamilya ti Central United Methodist Church. Ngayon kam o Diyos, ipagpakaam mo kadakwada nga si ayat si dudungo nga makipagrik na ken isarsarunumi dagiti karkararagmi kat sapay kuma o Dios. Ta iti daytoy nga kanito iti panagsagsagaba kadagitoy nga anak mo. Ket mabalin mo kadi o Apo nga ibaba maminsan pay. Day tatakyag mo tapnon iti kasta. Iabrasa kadagitoy nga anak mo ken ipariknam kadakwada iti kaaddam nga kankanayon. Ket no kasano o Dios iti panakaigamir daytoy nga lasag iti daytoy nga daga. Ikarkararag mi nga rod nga iti sisubli dagitoy nga anak mo nga pimusay. Ket namnamaen mi iti dennam ket isu nga rod o Dios iti kasapulan. Isu nga si kami amin nga makipagrik na adtoy kami. Ikarkararagan mi dagitoy nga anak mo. Sika akan kanayon iti salukob da ken kastamit iti kalasag da ken pigsada. Dagitoy o Apo iti kiddaw mi nga daan dungo ken ayat kadagiti puspuso mi ken namnama. Itinaga ni Jesus. Itinaga ni Jesus. Amen at amen. Agtugaw tayo kakabsat. Ken kastamot no kasano iti nak ipinangpakaam mo kada kayo iti kastoy nga kasasa dagito nga kakabsat. Ket kayat kumet nga ipakaam mo wenno intayo man gayam kablaawan iti tunggal babae. Taiti daytoy nga Domingo kakabsat ay intay rambakan iti nailubungan nga Domingo dagiti babae. Mabalin kadi nga tumakder amami nga babae nga dakadatay tumakder tatayin tayo man palakpakan kakabsat wenom amwen isuda. Dagitoy dagiti ning ingungutin tayo kakabsat
nga asawa nga babae, anak nga babae, wenno titunggal maysa nga babae, nga hanlaeng nga kas babae dano deket, iti lalaki ken babae, ket agpadpadalaeng iti imatang ni Apo. Kablaawan da kayo, tinagan ni Apo tayong Jesucristo, itinagan daytoy nga gimong, itinagan ti Central United Methodist Church. Ti Dios isukuma iti kanayon nga maadda kada kayo. Amamwen da kayo ken pudno launay nga si kayo iti kalasag kadua ken pigsa dagiti lalaki nga isu ti kadwayo. Amen and amen. Agtugaw tayo kakabsat. May sapay nga kayat ko nga may pakaamo madamdama kakabsat, babaan itin tayo panangamamo kadagitoy nga babae. Iti iglesia tayo. Ket mangipaedan to madamdama tinay singsingayan nga kanta. Naragsak a kanta nga ipaay na iti tunggal maysa o ipaayda iti tunggal maysa kada tayo. Ken kastamet kakabsat, kayat ko nga ipakaamumet nga idikalman ket nalpasan iti charge conference tayo. Ket kastalaunay iti ragsak tayo met kakabsat nalpas daytoy babaan iti intayo panagreport iti napalabas nga tawen ken kastamet dagiti plano nang nangrona iti plano iti financial tadan budget nga naisagana nga isu ti inapprove ken kastamet dagiti agpangpangulo wenno opisyales daytoy nga iglesia tayo. Isu nga ikararagan tayo kakabsat dagitoy nga barbaro nga opisyales ti iglesia tayo. Isu nga daytoy nga gimong kakabsat ket may pakaamunto into no umay nga Hunyo iti umuna nga Domingo no siya sinuman dagitoy nga pangulo wenno opisyales iti daytoy nga iglesia tayo. Ket pagyamanan tayo dagiti dungo dagiti badbadang ken karkararagyo ket sapay kuma tayo tayo panagtultuloy kadwain na tayo nga kankanayon ni Apo Dios iti bibiyag tayo. Dagitoy laeng ti kayat ko nga may pakamu kada kayo itinagan ti Central, tinagan ti Apo tayo nga Jesucristo. Agtultuloy tayo. Iti paset iti nasantuan nga surat nga inakbasayan ita nga bigat ket masarakan iti surat ni San Pablo kadagiti taga Filipos. Filipos kapitulo 3 bersikulo 10 ket 7 aginggana iti kapitulo 4 iti umuna nga bersikulo ket kastoy iti kunana. Itultuloy yo kakabsat ko iti tumulad kanyak. Impakita min kada kayo iti umno a pagtuladan nyo. Siputan nyo anaimbag dagiti sumurot iti daytoy a pagtuladan. Namin adon nga imbagak daytoy kada kayo, ket agsangitak ang mangibaga manen nga adu dagiti magdadael iti kaipapanan iti papatay ni Kristo, iti krus, gapoy iti kita ti panagbiagda. Agtungpal danto ijay impyerno. Ibilang dangamin a Diyos da dagiti pagarteman iti bagida. Pagpalanggod da dagiti rebeng da kumaket di nga ibain. Ket dagiti laeng na ilubungan abanbanag iti pampanunuten da. Ngem da tayo, makipagili tayo sa dilangit. Ket sigagagar tayong agururay iti iyaay iti mangisalakan kada tayo nga aggapu sa dilangit ni Apo Jesucristo. Baliwan nanto daytoy nakapoy ken matay abagi tayo. Pagbalinen nanto akas iti nagloryaan abagina, babaen iti isumet laeng apan nakabalin ama magturay ken kuana iti amin abanag. Kakabsat ko, napateg kay unay kanyak, ket mailiwak kada kayo.
Da kayo iti ragsak ken balangat ko, isut gapuna, ay ayatek akakabsat, nga agtalinaed kayo as iti tibker, iti panagbiagyo iti Apo. Tumakder tayo, amin, kakabsat. Iti Ebanghelyo, iti daytoy nga agsapa. Ket masarakan, iti panakaisurat, iti libro ni Lucas. Iti kapitulo sa 13, manipod iti 30 maysa a versikulo, aging gana 35. Akastoy iti mabasa. Iti dayta matlaeng nga aldaw, napan ken Jesus ti sumagmamano Fariseo, ket kinunada ken kuana. Masapul a pumanaw ka ditoy ketin kay ti sabali al lugar takayat da ka apatayen ni Herodes. In kay baga iti dayta nga aso, insungbat ni Jesus kadakwada. Ita ken intun bigat paksyatek dagiti demonyo ken mangag-agasak. Iti may katlo nga aldaw malpaskuntun ti aramid ko. Ngemita ketinton bigat, ket iti sumarunupay nga aldaw, masapol nga itultuloy ko ti magna. Sa narumbeng nga mapapatay ti may sa profeta iti sabali al lugar no saan nga ijay Jerusalem. O Jerusalem, Jerusalem, amang papapatay dagiti profeta ken mangubur dagiti baon ken kati Dios. Naminano akinayat ko nga umungan dagiti anak mo kas iti panang salukob iti upa dagiti piyek na ngem madi kayumet ita mabaybayan amaminpinsan ti balayo ibagak kada kayo adi kay didakton makita aging gay ti dumteng ti tiyempo ako nayo, bendisyonan ti Dios, iti umay, itinagan ti Apo. Dagitoy, iti sasao, iti Dios, para kadagiti anak iti Dios. Amen. Idem titinapay tibiyag Apo, ama ipahayito'y karawan. Pas panang ted mo jay den at baybay, kadagiti tao Manggigan tayo iti mensahe, iti kanta, babayin iti koro. Kayat mi kakabsat nga ipaay daytoy nga anthem para kadagiti paset iti Ilocano choir family iti pamilya kiti kakabsat mi nga
Doc Joyce, ni Ryan kani Cesar, iti pupusay iti Lola da, nga ni Lola Helmina Florentino. Kun uray pay dagiti kakabsat tayo nga ni Angelo Sadora kani Carissa, ini Mr. Victoriano Sadora, iti pupusay iti ayatanda nga ama. Kat kas panaki pagkararagkan, panaki pagpaset tayo kadakwada, ipaay mi dayto nga kanta.
Agyaman tayo launay kakabsat, dahi nga nagpinta sa saniwang iti kanta. Ngem sakbay nga iyam-amu kada kayo, ken am-amu tayo meten daytoy imbaon ni Apo. Nga iso iti mangibingay, iti sasao ni Apo. Ket kayat kuman nga pagyamanan tayom amin, iti daytoy nga kanito, kas mamintalo nga daras kun nga bilbilangan iti tunggal maysa nga adda itatta. Nasurok ken kumurang nga sa gasot tayo amin, iti daytoy nga kanito kakabsat. Palapakan tayo ni Apo. Hanlaing nga maminsan, wenno mamintalo kon nga bilang-bilangan, ket saan nga bumabati sa nga gasot iso nga kunak, nasurok ken kumurang asa nga gasot tayo am amin. Ken kastamat sakbay nga amok nga rod daytoy nga am-amu tayon. Ket adda nalipatak laeng nga ipakaamo ta intuno umay nga Domingo kakabsat. Isunto iti panakabuangay manen wenno intayo panangrambak. Iti maysa nga gasot ken 23 atawan iti panakapundar daytoy nga iglesia tayo. We are celebrating a 123rd founding anniversary of Central United Methodist Church. At daytoy kakabsat iti bilang no kasano atawan o manung atawan iti protestante iti daytoy nga ilit tayo a Pilipinas. The first Protestant church in the Philippines. So we are now celebrating 123rd. Isu nga lukuyan da kayo manen am amin kakabsat nga umayto makipagmaymaysa makipagrambak iti dayta a Domingo intun umay nga Domingo. Tapnon ti kasta ket intayo pasinayanan iti pudpudno nga ayat iti Dios iti iglesia tayo. Wen kakabsat diakon nga ibaybayag tadaytoy nga imbaon ni Apo ngagtakder kada tayo nga isu iti pinili iti maysa nga agpangpangulo iti anniversary committee. Kahit kuyam amo ka na kayo, mabalin ka, pwede ka bang tumayo ng park? Kasi hindi ka pakilala masyado. Pakialis mo na rin yung para makilala ka. Ito, daytoy nga kanito, kahit kuyam amo ka na kayo, ni Kabsat Avanji Hernandez, iso na iti chairperson, iti anniversary tayo, iti daytoy nga tawen. Palakpakan tayo kakabsat. Ayan. Agyaman kami. Babaan iti pinili na nga agsarita kada tayo awan sa bali no saan nga dati dungdungwan tayo ay ayaten tayo nga piskal nga iso na ti agdama nga piskal iti Tagig iti daytoy inya nga kwati jay branch. Okay, sa Tagig prosecutor officer iso nga daytoy nga kabsat tayo nga iso imbaon ni Apo kada tayo nga mangibingay iti sasauna. So intayo nga rod awaten wenno intay man palakpakan kabsat babaan iti parabor ni Apo iti daytoy nga anak na ket sakbay nga inak manen no dagiti da programa yo medyo namali ni computer kunsa wenno da ramay ko. Wrong man dito ni kuana, data ni spelling tanagan na D-E-S-I supposed to be R-N-E-E. Pero sa balimutin, iso nga pakawanin na kumapiskal. Siya ako niti mga clone na ito nga pagbidbidutak. Okay. Numampay kasta, saan ka numot nga big deal ken kuana, pinakawan na kon. So let's welcome, kabsat, ang ating kabsat, Attorney Desiree Macaraeg, in Jesus' name. Agyaman ako unay, Pastor, kaya nagyaman na aksis sa kumaring Banji. Tida ito'y manin nga opportunity
tapno iti kasta ket mangi daulo iti panagadal tayo iti sasao ti Apo. Kang runaan na itata nga ramrambakan tayo iti International Women's Sunday, wenno International Women's Month. Tuwing dadating po ang buwan ng Marso. Ket nainayunak ti panagdawdawat ti dispensa, ngayon rugi ni pastor, dumawatak ti dispensa kakabsat, nga iti bayat ti share ko tatang bigat, ket adadu ti mangagyo nga English, ti kinabayag ti panawen, daytoy napalabas nga duwa nga tawen, medyo na challenge meten, di ay panangi-express ko iti Ilocano. So nga dispensarin nyo kadi kakabsat. Agyawan ak, pastor. So, very up po when no na-i-tiyempo iti celebration iti International Women's Sunday nga iti tema na ket Gender Equality Today for Sustainable Tomorrow. No, kuna tayo nga gender equality, kas dyan ibaga ni Pastor Tatay, ti panagpapada ti babae ken lalaki. Awan ti nagdumaan ti babae ken lalaki. No kuna tayo met nga sustainable tomorrow, ti panang pasaya at pay, iti panang sabat tayo iti masangwanan. Ket iti inted da nga teksto kanyak kakabsat nga iso nga adalin tayo tatanga bigat ket Galatians chapter 3 verses 26 to 28. Ket daytoy gayam iti biblical basis, no? Adda iti biblical truth, dayjay panagpapada ti babae ken lalaki, hentil wenno Jew, uray man pay kadagiti tagabu ken siwawaya. Takastoy ti kuna dagitoy nga bersikulo. Ijay bersikulo 20 ket 6 kunana, anak na kayo amin iti Dios, babaen iti pamati, gapu iti panakimaymaysa tayo ken Kristo Jesus. Ijay met 20 ket 7 kunana, nabunyagan kayo iti panakipagmaymaysayo ken Kristo, ket iti kasta in kawesyo a mismo ni Kristo. Ket ijay 20 ket 8 kunana, ngarud awan ti pagdumaan ti Hudyo ken hentil, ti tagabo ken ti siwawaya, ti lalaki ti babae, may maysa kayo amin ken ni Kristo Jesus. We have always had a male-dominated society all throughout our history. And women had been stereotyped as the weaker gender, meant to be domesticated. But we praise God for His living word. Times have evolved our needs, times have evolved our world, and right now, we are at the time in our society that is responding progressively to the calls of these changing times. And our world needs help from everyone who can contribute towards a sustainable tomorrow para kadagitay sumarsarunupay nga henerasyon. And women are stepping up boldly to that call. Recognizing the biblical truth about gender equality would actually benefit our society as a whole. No iti amin nga miyembro iti society, iti komunidad tayo, ket productive, agprogreso iti lubong, agprogreso iti nasyon tayo. Without gender equality, no awan iti panakapagpada-pada, a sustainable future, an equal future, remains out of reach. Adda tayo iti daytoy nga panawen iti panagbangon. Manipod iti pandemya nga nangkarit iti biag tayo amin. Iti amin nga aspeto iti biag tayo. Health, economy, financial, emotional, ken uray pay iti spiritual. Presently, addapay iti gera, Russia versus Ukraine. Ket marikna ti entero nga lubong iti epekto na, daytoy may samanen nga struggle ken challenge nga sangsangwen tayo. Iti panagngato ti oil prices,
marikna tayo amin ti epekto na daytoy. Iti pan nakalagip tayo nga rod, iti daytoy nga biblical truth, iti panagpapada ti babae ken lalaki. Amirisen tayo iti kinapateg, dagiti babae. No? Iti kinapateg, dagiti babae, because women can equally lead change. With all due respect po sa mga kalalakihan na nandito ngayon kasama natin at sa mga nanonood po sa ating online, since Women's Sunday naman po ngayon, pag-usapan po natin ang mga kababaihan. Anya iti pateg, dagiti babae, okay? Para iti panakapaspasayaat, iti masangwanan, no? Ti masangwanan iti society ken iti lubong. Amok nga nangyeganyo amin en dagitoy kakabsat ngem mayat nga mangyeg tayo manen daytoy nga reminder. Very up iti celebration tayo tatanga Domingo. Ket kayat ko nga i-direct nga i-address daytoy kadigiti amin nga kababaihan nga makangkangyeg tatta. Nagaget ka kas ken ni Ruth. You are a Proverbs 31 woman. Kabaelam ti tumakder, ken mabiyag by yourself. Kasing tured ka ni Esther, kayam nga i-risk ti biyag mo. Gapu iti dedication ken passion mo, iti anyaman nga aramidem. Managkararag ka, kas ken ni Hana. Ket kastalaunay ti regtam nga agkararag aging gana, awan ti sungbat day tanga kararag mo. Napudno ken natibker iti pamatim akas ken ni Mary. Ni Mary nga inawat na iti calling ken responsibility to bear the Messiah. Managtalek ka akas ken ni Sarah. Imposible nga mapasamak iti biag na nga agsikugpay ngem nagtalek iti Apo nga nothing is impossible to God. Kasing loyal ka ni Mary Magdalene, sinurot na ni Jesus aging gana iti maudi nga ministry ni Jesus ditoy daga. Kasing lapsat ka ni Rachel, you are worth the wait. Kasing loyal ka ni Rebecca, napakumbaba, naregta, ken saan nga naparammag. Babae ka, importante ka. Know your worth. You are worth waiting and praying for. And in terms of your significant roles in our society, addaan ka iti skill set nga ag-promote ti better teamwork and office harmony. Kas kuma iti empathy, kabaelam ti makaawat iti rikna iti sabali nga tao. Flexibility, awan panagkedked mo iti panagbalbaliw. Better communication and collaboration among co-workers. Kayam iti nasaysayaat nga panakisarsarita ken panakikadkadwa. Ditoy Pilipinas, we are blessed. We are by far blessed, kakabsat, compared to other nations. It is by far a great place to become a woman. One of the best things that our country could probably give to us is the chance to aspire and create our own future without unfair limits. In general, nawaya-wayaan tayon, manipod iti traditional mindset about women. Naawat tayon nga everyone deserves equal opportunities and treatment, regardless of appearance, size, color, age, and gender. Pagyamanan tayo, taagtultuloy pailat tamet, ti efforts ti government tayo. Iti daytoy nga movement in continuing to examine the opportunities as well as the constraints to empower Filipino women, Filipino girls, to have a voice
and be equal players in decision making. Iti amin nga aspeto, iti politics, health, economy. Women have generally been looked down upon with disdainful contempt all over the world. Iti adu nga nations pay, all sorts of strictures have been inflicted upon them, reducing their status to a mere plaything or a slave of man's whims, a mere creature to remain dumb and just obey. They have been confined to the hearth and home, pangbalay lang ti babae. But time and again, women have shown streaks of courage, willpower, and ability to handle responsibilities both inside and outside of the house. Apart from this, a woman needs to understand her hidden potential. You as a woman need to break down the barriers around you. Instead of looking for a role model, you need to become a role model yourself for others. It is only you who can unleash your hidden potential. You need to believe in the fact that the hand that rocks the cradle rules the world, nga kunada. Again, in the Philippines, we have laws that already check the rising crimes against women. We have the violence against women laws. However, I really believe that there is a need to ensure that these laws are implemented more strictly, and the crimes against women should be completely rooted out. Our government should aim at eradicating the illiteracy among masses. The education of women can play an important role in the empowerment of women. I really believe that an educated woman is an asset to the country and forms the cornerstone of nation building. Nakita dayto nga quote ni Swami Vivekananda, kunana, there is no chance for the welfare of the world unless the condition of women is improved. And I agree to it. Agsubli tayo ijay kunana ni St. Paul ijay Galatians chapter 3 verse 28. Ditoy nangited ni Paul ti assurance kadagiti believers that in Christ they have been fully united with everyone else who is in Christ. There are no lesser Christians in the family of God. Our earthly identifiers create no value distinction between us in the Father's eyes. Men, with all due respect, do not carry a higher rank than women. Men are not superior to women. Ti design ti Diyos kanya tayo agpapada tayo. Awan tinaggidyatan tayo. No race is a master race even. No ethnicity inferior. So how is this possible? It is Christ who holds the most honored position in the family of God. And all Christians are in Christ. So in that way, we are one, we are united. Since none can be higher and none can be lower, we are all equal in the eyes of God. It is important to note that this biblical truth is a statement about our equal value in the eyes of God. How we should learn to view each other. And since all Christians are in Christ, again, all of us are one. Iti panang serak, iti daytoy nga panagadal tayo, kaya't ko nga ulit-ulitin. And I really want to take this opportunity to address it directly to you, every woman who is hearing this message right now. You are powerful, you are strong, and you are capable. The women in the Bible, Esther, Ruth, Martha, and Mary, these women changed the world forever. And inside of you, and every one of you,
is a woman with that same power, that same strength, and that same world-changing capability. Your responsibility is to find that woman in you and set that woman free. This is who you are. Any voices in your mind that try to tell you differently are from the enemy. Next time you hear them, this is what you say. Out loud, I am a daughter of the living God, cherished, loved, and adored above all things by the Creator of all things, for the glory of God, who is greater than all things. Tell that to yourself. I am awesome. I am a woman. And please, do not ever forget it. God bless us all. May daydayaw ti Apo. Giyaman kami Attorney Des iti na bagas unay nga mensahem kadagiti kada kami amin ita nga bigat. Nang nangruna iti challenge kadagiti kababaihan. Ket no naka-ready dagiti kababaihan, awisan da kayo amin nga para iti special number da. Manggigan tayo iti naisingsingayan nga saniwang iti kanta nga ipaay kada tayo. Dagiti nalalaeng, very powerful. Ita. Dagiting ingungutin mo iti Diyos. Ayan. Nga babae iti dayto nga iglesia tayo. Ayan. Be afraid.
maawis kano ni Attorney Des, dito'y sangot at da iti ited ti kababaihan. We will be awarding a certificate of appreciation to our fiscal desk. The certificate of appreciation is given to Sis Desiree de Macaraeg for imparting to the congregation her words of life as a woman of God and for inspiring others to serve God in every way. Given this 13th day of March in the year of our Lord 2022 at Central United Methodist Church. Signed by Evangeline Hernandez, Chairperson of the Church Anniversary Committee, Dario Borge, Chairperson of our Church Council, Josephine Pamintuan, our Church Lay Leader, and our Administrative Pastor, Reverend Ismael Sarangaya, and yours truly, Vice Chair of WSCS. Ita iti panawen, iti panagyaman. Idaton tayo dagiti apagkapulo, karkari, sagsagot ken datdaton apagyamanan. Bayat ang makantay iti himno, ket maawis tayo amin nga masidek ti sa kaanan ti altar, kabayatan iti kararag ti pastor. Maawis met, dagiti agtarigagay ang mga ramat iti online banking, ket mabalin tayo ti agidaton babaen iti bank account, iti Central United Methodist Church, ana iparang kadakiti screen tayo. Kantayin tayo tinapudno ka unay. Napudno ka unay Diyos na marswa, awan ti panagbalbaliw ken ka, manangasi ka awan patingga, pasiniug maawaning ganan. Napudno kaunay, napudno kaunay, tunggal sa paasim makita. Ipaay mo amin nakasapula, napudno kaunay, O Diyos kanya. Amin na tiyempo ken amin na parswa, init mulan ken dagiti bitwen, tuyok lawlaw amin panegnetanda, kinapudno masiken ayan. Napudno kaunay,
napudno kaunay, tungkol sa makita. Ipay mo amin nakasapulan, napudno kaunay, O Diyos Kanya. Pamakawan kenangag nanayon, di ka at namamangidaldalan, kiret kenam namati masakbayan, rinibribo aparabur ite. Napudno kaunay, napudno kaunay, tungkol sa makita. Ipay mo amin nakasapulan, napudno kaunay, O Diyos Kanya. Agyaman kami, O Diyos, iti kinapudnom. Ken kastamat no kasano, dagiti karkarim nga isu, O Diyos, inaramid mo, kada tunggal maysa, pamilya, ken kastamat iti iglesyam, ken iti ilim. Tay iti kinapudnom, isung adda kami, O Diyos, ngaglangan-langan iti daytoy nga agsapa. Agiyam-yaman, agrukrukbab, ken no kasanomi nga italag, ipaay, idaton, dagiti banbanag, akas kuma, dagiti apagkapullo karkari, ken sagsagot, ken datdaton. Ngakas panangidaton mi, iti sibubukel, nga ayat, ken iti bagbagimi. Tapod no launay nga awan, maaramidan mi, no awan kakadak kami. Isu nga naaramid, iti kastoy, ngayon kami panagtitipon, gapo iti ayat, nga isut na irepet iti nasantuan, nga espiritu may titunggal maysa akas pamilya. Isu nga rodo apo, no anyaman, dagitoy nga pagyamanan iti tunggal maysa nga anak mo, ket sapay kuma, taawatem, ken aramatem pay dagitoy nga datdaton, tapnon iti kastad at dantupay nga lumawlawa iti pagariam, iti daytoy nga lugar. Bendisyon nam nga rodo apo, dagiti anak mo, dagiti pampamilyada, ken kastamet, no anyaman dagiti pagsapulanda. Agyaman kami, O Diyos, iti sasaom nga iso nga ingkam nangigan itata ngagsapa, tapod no launay nga iting kami panagpapada kas pinarswam, lalaki man wenno babae man, nabaknang man wenno nakurapay, adipen, tagabo man wenno si waya-waya, agpaparehas kami iti imatang mo. Isu nga rodo Diyos, surwan na kami. Tapnon makita mem amin, idaytoy nga banbanag, ket awan iti may laklaksit. No deket ayaten mi, no sinuman o siya sinuman, iti tunggal may sakada kami. Weno apo, adu dagiti pagyamanan mi, kas kadagiti anak mo, O apo, nga pinaimbag mo, kadagiti saksakitenda. Dagiti anak mo, nga dimanon, iti panagkasangay daken aldaw, iti kalaysada. Adtoy kami, O apo, nga saan lay nga kumabkablaaw kadakwada, no deket ikarkararagan mi, iti biyag, salunat, ken iti kaadam kadakwada.
Agyaman kami, O Dios, kadagiti anak mo, nga naramat mo, iti daytoy nga agsapa. Dagiti mensahe, iti sansaniwang nga ti kanta. Mensahe, O Apo, nga isu, na ipadanon ka na kami, ken isot nangantig iti puspuso mi. Iso nga daytoy nga anak mo, nga isot inaramat mo, bendisyonam iti biyag na. Bueno, Apo, at kami nga si papakumbaba. Dawdawaten mo iti pamateg mo, kan kastamat no anyaman, dagiti kidkidaw, dagitoy nga anak mo, nga dayti sangwanam, wenno adda kadagiti pagtugtugawan da. Pudno launay nga saan mi nga mamaysa-maysa, ngem sika o Apo iti Diyos mi. Diyos nga makaamom amin nga kidkidaw mi, no anya ti adda kadagiti puspuso, ken iti panpanunot mi. Iti daytoy nga kanito, Apo, maysa, iti kabsat mi nga dapay lang iso na ti hospital. Amumi nga iti miracle mo. Amumi, O Apo, iti pannakabalin mo. Nang nangruna ni Nanang Rosario Bayuda, ni tinagan ni Jesus. Dawdawaten mi, O Apo, iti pamatag mo tapnon pala nga miso na ikampay iti gundaway da ito nga anak mo kan kastamat dagiti daduma nga damat saksakiten da itinagan ni Jesus baunan mo da ita nga sakit ket aglaeng ka itinagan ni Jesus keting kami awaten iti pudpudno nga isut parabor mo ken asim iti pagpapaimbag mo dagitoy asaksakiten. Wenno Apo, inaton mi amin ken ka, dagitoy nga anak mo, dagitoy nga ubeng, dagitoy nga babay ti iglesia, dagitoy nga lalaki, O Dios, babalasan ken babaro, ken si kami amin, itinagan ni Jesus, dungdungwen, dagitoy nga iglesia, iso nga ipateg mo nga rudmet, O Apo, iti tunggal maysa, numan pa'y managbasol kami, tasikay ti Dios, nga namnamami, asikay ti Dios, nga isot salon at mi. Dagitoy itikid daw mi, tinagan ni Jesus. Amen at amen. At der tayo, amen. Ti ama ken anak ko ma, ken Espiritu liliwan, dayawen nga ipangruna, ti langit ken ti dagat. Amen. Kakabsat ko ken ayayatek idalaunay, intayo nga rod pada-pada nga awaten wenno lakamen iti bendisyon iti Dios Ama nga dasad di langit. Iti ayat dungo ken kastamet iti panangisalakan ni Kristo. Iti liwliwa iti kaadda ken panangalalwad iti nasantuan nga espiritu na isukuma iti maadda kadatayo ita ken iti agnanayon nga wan inggana. Amen.